Нана. Нахана гергахь сан нана яра хьо. Бакъдолуш суна ма йоккха паччахь яра хьо. Да а виса, сайн хан хьуна дӀаяла йиш йолуш хилла велира со. Нана. Къинхетамах дог дуьзна а йолуш, нуьре хаза юьхь йолуш, аса дуьнен чохь хьоьца йоьккхуш йолчу заманан хазалла яра-кх хьо. Ма дукха езара суна хьо, нана. Нана, нана бохучу дашца аса хьоьга кхайкхича, сан дегӀера гӀайгӀа дӀайолуш, хьо санна кхин адам ма дацара кху дуьнен чохь. Нана, ма доккха дозалла дина-кх зударшна, нана аьлла цӀе тилларца сийлахьчу Дала. Нана, ахь со маракхевлча сан дегӀанах кхуьллуш хилла болу томан ойла йича, со кхоьллинчу Делора, цул а кӀеда гӀайба дуьнен чохь хир ма бацара. Нана, дуьненахь, эхартахь сан ялсамане догӀу дара-кх хьо. Ма виталахь со, хьайн хьакъ дуьззина дӀа ца даларна цу ялсамане арахьа, нана. Нана, даиманна а шен стом ца хедаш долу дитт санна ма беркате яра-кх хьо. Нана, ас хьох лаьцна хӀун дуьйцур ду?